Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Rongpangbong arong along chiti ni phai kre nar kaparhi ada por phai sir kebra chiti ma por pen ha por phai ke thoma por an lang o kaparhi ka chepate pedo ponji labangso lang o kaparhi ka chepate along aprang sianong e suring ko rapho an long ponji lapen adun thuanong e suri kre pho lapen ke thomang deng anong e suri kep an piponji pusi lang tenga hempu har sing timung pen pachinipo lason si ningme ning duanong e sidame isi pen ha bang pho an suri si piponji lapen trok pen kep an ke pharoi si an piponji pusi sikdang pen pachinipon kachepati dunjia phan arhi put pen sika pharo prisi sikpon lo Lasi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong atokano pentang labangso kachepati along nang kachepati dunjia phansidame har sing timung pen kachuning rialam the pherang kia tum penajok nang pachinidu ang to nabirta kachuni megjia phansidame mobile alakha 6003718948 lapen 6001779569 labangso number along kahumri ji aphan timunga sang hopen chuning lipo to chuning relo kaduk we Karbi Anglong ke doan arat aphan non ke wangji niphai tarik krenar kep chikloyon sir kep 2024 ani dak o kaparhi ke chupate ji lasi nangli tum Karbi Anglong ke doan arat aphan ta kapachini thalam thelap helo ladak kaduk kawe nangkelang dun peji lapen ke nang chupati dun peji phansi chuning rilo lason dak thaksi Karbi ajo Karbia Anglong ta paching thurnang lapen Karbi ta pichok nang pulote la inkling si do thei phansi ba khe son chupati dun kenang so nan tunga chepate on ko ananong ilo frangsi nong e bipon lake ahok lo afrangsi anong e ke suring ko rapho lapen ke duntu second anong e bangke 15000 lapen third anong e duthulang 10000 lapen conciliation made ningke me anong e pen pipon thulang first to 5 an bangke 1000 lapen next 6 to 10 an bangke 700 ta so lang teng long aprang ok ke dutang lapen piniki jokpon ok laso phai nali than boni lalo lasi aprang ok abarim ke aprang kaparhi tang ke bi ahuta dolo haso okta kontel thom ke lo ok huta dolang lapen next puthot aningkan mang ni lilu thulang kontelisi putha ako pini le thota kontelisi lu thulang labangsi okilo phai bangke tham thu thek cholo lapen la kachepati tum han ke du ke thak laso na war sai du manalam lake hoklo kachupati atum yong si dak disiplin pen du thun thek the ba pine kangri kangkrang pen si over ek ason si dak pine theklong plote nitum VDP lo ba kaduk we rong asar rupasar habe haren pen cerapet pen nitum dak arjaplun pen suri pho tunei pusi nitum choparai pon lo ali nan do la kachepati dun vek ye tum phang pen hiluing ben iwang dohan buha busum lason awar sai dum la bangke ahok lo dilitum dak bangke sikse lapen ke la so responsible bangke nang litum bangsi metang dai tu chihum nang po